Maligayang pagdating sa Timasakbayan, Itapapagayam. Ado kanumot dagsaksakit nga ubing dito'y purok tayo. Masapol amayuman ko makadagiti masaknan da ito'y. Mangibaunak kadagiti mapan mangipakam mo di health center. Nabayag basitan nga awan ti imay dito'y kadagiti aggapoy di health center. Hangga po siguro, tadayo ditoy. Umuna pa'y dagiti as-asidag. Basta agbaliw ti klima, agraira ti agduduma asaksakit. Sana bale, mangibaunak kadagiti mapan mangiyuman kadagiti masaknan. Kaano nga ta umay dito'y a health worker? Urayan tayo asumangpat dagiti imbaon ni Kokoy, amang ipakaammo kadagiti masaknan. Nakita ka na pa ni Ivory nga anak mo iji pag-uumungan dagiti tattao no adda maangay nga aktibidad dito'y lugar tayo. Ammo na ngamin nga umadani nga adda umay mangtaming kadagiti masakit. Isuan na pan siguro nagdalos. Nasingpet ni Ivory nga anak mo. Adu pa'y ti mangraem iti kinapintas na. Maay-ayo akmat iti kinapintas ti anak ko. Natulnong pa'y no adda ibagami kan ko ana. Ado ti agrayo ken kuana. Kat adda ka din sinungbatan na. Awan pa'y matimbagbagan na. Na makan nasingpet abalasang. Kaano pa dito yung may dagiti mangagas dito purok tayo, ama? Intun bigat ka no. Da kayo iti inam timang sango kadakwada. Adda ka din napatag-apapanan nyo, ama? Mayra na nga o may tigayam ko ani gosyante, ani Conrad. Agatang kadagiti produkto dito lugar tayo. Kasta ka di, ama? Adamat kat din ni nana siya. Naayat at tumulong, no da umay dito purok tayo. Idaulwam dagiti babae amang sangaili, kadagiti umay amang ngagas. Kada kami matimakamo iti umay aggatang, kadagiti produkto. Nadlaw ko ano umay ti agatang kadagiti produkto tayo. Saan ka amaragsakan, anak? Ha? Kwa ina. Saan mat? No makita ti amam adi mo sa nga ilyan ti gayim na. Sigurado ang makapungtot. Sang nga ilyak mat no umay dito'y balay, ina. Iso lang tinaanos nga umay gumatgatang kadagiti produkto tayo. Iso asaan akayat ti amam agumura jay tao. Maawata, no apay anapatag ka ni ama ni Sir Conrad, ina. Nasayaat. Awan ngamin ti makaanos asumang at dito lugar tayo nga umay aggatang. Adong hagpaiso ti produkto dito'y tanalawa at tanap. Ngam, aglasat pa iti na nga to abantay, no mapan ilako. No kaano arugyan dati kun ada kalsada nga agturong dito. Ijay purok tapaw at tribo ni Pangulo Kukoy ti papanan tayo ita. Ado ka no ti masakit ijay. Kapilitan na mangikuyog ta kadagiti agawit kadagiti agas nga ited kadagiti masakit ijay, ma'am. Wen nga rod, narigat mo't ngamin, no isuda ti sumalog amangimet kadagiti masakit na. Isuada tayo lang ti dumanon ija ayanda. Kaasimat dagiti taga-purok tapaw. Adupay mo ti residente ijay. Kay kayat dati agnad ijay. Tanalawa ti mamulaan da ijay. Nadamag pa'y ti daga. Pasaray numapanta ijay. Adu ti ited da kadata produkto da. Imbaglakit din Tano ibaon ti Pangulo da aniko ko'y dagiti lalaki amang isalog. Mayat damat. Naimbag ta na kaumay kamanan gayam. Kat anya ngay a produkto ti kayat mo agatangan, taiso ti paisaganak. Nagitag duduma prutas gayam. Tiklis ti pangikargaan na, tapno sana matadal. At damat ki di nakasagana at tiklis a pangikargaan da. Bilinam nga ruran dagiti lalaki. Ta mapanday baga karagiti addaan iti mulang agburasdan. Un gayam, itamat lang. Iyagda amin dito arubayan. Mamaminsan da nga ibunag nga isalog. Agora talang aro dito yan agayam. Ariglado gayam. Agpairwarak iti arak apagsangwanta. Awan samot kita tinapintas sa balasang mo, gayam.
Kuha gayam. Tumultulong kadagiti nurse kan doktor, ang mga asikaso kadagiti masakit. Imbaga, ta sana makaran kadagiti masakit. Saan mat siguro? Apay nga dagiti doktor. Kanayon ang masakit ti taminginda. Ngam, saan dapat ang makakaran? Sa bagay, gayam, napintas man ti balasang mo. Asino kumangay ti tumawidan na? No saan na siya nga mana? Sakbay gayam, masumalog kami. Alrighted ko ken ka. Sagutan kay ti sing-sing abalitok. Balitok ko nam. Ay na, agyaman ak no sagutan nak iti balitok, gayam. Masakit ka di amin dagiti ubing nga inyagyo dito, eh? Uwan, nurse. Mas daaw kami. No apay ang nagadun ti agurigor nga ubing. Kaadwan na, kat maikawa da no agbaliw ti klima. Uwan sang agpayso, nurse. Sigud nga min anapudot. Ita, permi manan alamin na. Kasta ti kaadwan na ama pasamak. Ado ti maikawa nga ubing. Nang runa no nakapoy ti resestansya ti bagida. Iso ka di nga ado ti inwaras yo a vitamins, nurse? Wen, balasang ko. Makatulong ti vitamins kadakwada. Napintas ka na singpat dya anak ti Pangulo da dito ya tribo Wen nga rod, kanayon nga umay tumulong no umay tayo dito eh. Apay nga tadi da pagadala ni Jay syudad. Daytamot ti babalawak iti Pangulo da dito eh. Ipagarup da siguro ano mapanti anak da ijay syudad kat maisagmak. Ba nag-asan ang mabalin abyangan ta Pangulo kat nga rod. Dinamag ko na minsan dayta iti Pangulo da kat kasta ti imbagana. Di na kaya ta maisagmak ti anak na ijay syudad. Dayta ti kapanunutan dagiti daduma nga agnaed iti adayo iti syudad. Overprotective da. Ngem ti masakbayan mat ti anak da ti di da mapanunot. May mayat kumamat lang no makaadal da. Wena, ngem di da ngamin kayat amaya dayo ti anak da. Tama isagmak da kano. At dapim musay akabagyan di takabangibang apurok. Mapan kami itinam. Agbati ka, tawan man kita kadagiti dingwan tayo. Matungpal, ama. Mabayag kayo kadi ijay, ama? Sumagmamanulang matngal daw. Hawun gayam. Amangan no umay manan, tigayam ko abayar dagiti produkto tayo. Sapay ko matanda kayon ton inton umay tigayam yo, ama. Ket no bilang awan kami pay. Bilinam dagiti para buras, no anya tigatangan na. Inta nga rudan, taamangan no agtudo. Nagalispay mo nga rud ti dalan no agtudo. Wan, tibilin ko ay buri. Dagiti dingwan, kan umay tigayam ko. Sangailyam. Oray saan mo abilinan ti anak ta? Amuna, aramidan na. Napanan ka din ni gayam kokoy. Napanday ti kabangibang apurok, sir. Saan da ka diya sumangpatita? Saan, sir? Ngam binilin kong dagiti lalaki nga agburas iti produkto agatangan nyo. Nagsaya at agundaway. Karaga aktipan nyo kiti pang paturog, tay paangot ko kinukuana. Sigurado ang makaturog. Sir, inakpay di kusina. Agluto akpay. Sana bale, tada umay akadwayo amang kita kadagiti isang putto dagiti na pan nagburas. Sige lang. Umayak to uminom dita kusina no mawawak. Sige, sir. Panawan kayo, pay. Nagado ti tao dito eh. Awan mo't pagyanan ti tao, iti unag. Ano santa pa iti agyan dito'y ruwar. Sumublatan to, no adda rumwar. Anya ngay nga ron. Agtugaw tapay iti ayan ti dakkel akayo, tanalinlinong. Adamot kawayan atugawan dito'y apagtugawan. Ay, kita man latibyagan niya. Saan na mapagpakadaan? Ubing pa'y dayta kasinsin mo. Ngam imunamot anang ipulang iti bulod na abiyag. Awan inubingan, nubiyag ti pagsasaritaan.
No dumtang ti kedeng ti may sa tao, awan maaramidan ti posisyon, wano kwarta. Pudno dayta. Uray baknang, di na magatang tibiyag na. Aday tan, adan war. Sumublat tamat tan, ay unag. Makumikom ni Ivory di kusina. Inayalot ti mapanitayan na. Kat ipaangot ko rin ti panyok nga adaaga sa pangpaturog. Oh, nakatalikod. Di na naman nga da ako ni ti malikodan na. Kalaatek nga aputan ti rupa na babayan ti panyok. Ito, aday ta. Manglusdo yan, ha? Maturo ka yan, ha? Apay nga inaramid mo kanyak na ito, eh. Gaya mo ni Ama, ngam kasto'y tinaramid mo. Ayop ka! Apay nga indadanas nak. Masapol nga awan makaamoy tinapasamak. No di mo kayat apagaramida kiti saan mo ang magustuhan ti amam kan ti inam. Nagdagas ka! Dinadahal mo ti masagbayag. Balagan ka. No ibutak-tak mo tinapasamak. Amin akapurukam agtuok da amin. Kayat mo ngagsagaba na iti kapurukam dito'y purok tapaw. Traidor ka! Bako na ba'y matngaro na gayam na ka ni Ama? Awan may baga ti amam. Taadon tinted ko kenkwan abalitok asagot. Awan bibiyang ko kadagiti amin nga intad mo ka ni Ama. Ulitek, ha? Balaagan ka. Awan pangbagbagaam. Ti inam, ti amam, kan dagiti kapurukam ti agsungpat, no agkanta ka. Ni Auntie Sia, at nga tati ibagana. Umayak man. Ada kayo kadi. Aya, ada ka kadi. Umayan, Auntie. Awan nga min ni Ina. Ne. Apay akas tati itsuram. Nagsangsangit ka kadi, Ivory. Ha? Awan da Ina, Auntie. Napanday jay ayanti kasinsin ni Ama anatay. Ay, kasta kadi. Isumot lagayam ang nagsangsangit ka balasang ko. Makipagrik na ak itinapasamak. Agyaman ako unay, Auntie. Malading itanak unay itinapasamak. Lading ito tinapasamak basang. Ngam awatan tayo ti panggad ng ti Apo. No alaan na ti patpatgan tayo iti biyag. Awan maaramidan tayo. Uwan, Auntie. Manipod na tayo ti kabagyan ti amam. Di ka matenrum-rumwar. Kan kanayon ka maikulkulang. Jakman amo, Ina. Kanayon akpay arurusukan. Agbakwarak pa'y itibigbigan. May sa ti kayat asawan dayta. Di mo ibaga nga aginaw ka. Mabalin akasta, Ina. Anya, kasano nga aginaw ka katawan mo't asawam? Jaka mo, Ina. Basta saan ko nga amo. Kasano dayta anak ko? Asino ti ama ti sikog mo? Masapol nga ibagam, no asino ti ama ti sikog mo. Saan ko nga amo, Ama? Awan ti amo. Di mo kadipay ibaga no asino? Ane, Ama. Awan ti amo. Di na ko masaktan. No di mo kayat asaktan ka. Pumanaw ka dito'y balay ko. Diyak kayat amay babain, gapukan ka. Awan basol ko, Ama. Anya nga awan basol mo? Diyak kayat ti may babain, gapukan ka. Iswa pumanaw kan. Sa dino ti papanak, Ama. Apay kumadamagan nak. Mapan ka no sa dino ti kayat mo papanan. Di nakibabain ko nakmanan. No di mo kayat akabilan ka pa'y. Panaw! Garanggandyang ka!
Adda babae ang magmagnay ti igit ti kalsada. Madlaw ang agsangsangin. Sarding akman. Ading, apaya magmagna kalitoy. Adayo pa'y matiti kabalbalayan. Nagapuam ken papanam. Nagapuak ni tatapaw ti bantay, sir. Saan ko nga mo no sa dino ti papanag? Anya? Agkasapulan ti asawa kiti katulong. Kaya't mo kanit agbali na katulong? Sa dino ka di, sir. Ijay syudad. Umika, tane maringatan kaming agbero kiti katulong. Diyos ko, di na ko mabaybayan. Sabay ko matapod na anasaya at atao to'y sumurutag. Kaya't mo kanit isumurot kanya kay balay. Kaya't agbalin ka akatulong. Diyos ko, di na ko mabaybayan. Sapay ko matapod no anasaya at atao to'y sumurutak. Kaya't mo kanit isumurot kanya kay balay. Tagbalin ka akatulong. Ha? Kaya't nakakas katulong, sir? No, kaya't mo. Nabayagan ngagsapsapol kami. Ngem awan masapulan mi. Sige, sir. Mayatak. Imbag ta nagsabat ta, napanan ka diti anak mo. Napanan? Kat no pinanawak ije balay mi. Napanak nang ala iti dengdengek ije ayan timula mi. Nakita nga daimot na abag. Kaslapay agsangsangit. Di mo ka didinamag no papanan na. Medyo adayumot nga min idi nakitak. Saan nga ta asabali tinakitam? Imposible asabali tinakitak. Nilakit di Ivory dayjay. Apag iso nga min nga agsikko iji dalan. Mala, inakpay man nga rod. Inakitaan no pudno ati anak ko tinakitam. Apay nga takay tay iti lugar nga adayo iti kabalbalayan. Nagapuak ijay purok tapaw. Itirabaw ti bantay. Kaya't mo asawen? Anda purok iti tapaw na diabantay? Wan, sir. Pinagtalaw na ti amak. Idinamon na nga agdadagsa na. Abo nga ti panakaidadanas ko. Kaya't mo asawen? Agdadagsin ka? Kasta nga ron, sir. Nagdakas namin dayjay anang idadanas kanyag. Apaya di mo indarom. Naturay a tao, sir. Binanlaagan na. Ngano ibagak ka no tinapasamak. At dadakas ang mapasamak iti pamilyag. Ayan ti anak ta. Pinagtalaw ko ti awanan bain na babae. Di ka lang naasyanan iti anak ta. Pinapanaw mo kit din. Napanan na ngayngatan. Anyat amok ngay no napanan na. Diyak kayat nga adda immoral iti unag ti pagtangak. Kasanon no adda mapasamak ken ko na. Tapno agnakam. Apay adi na ammo a disiplinaan ti pagbagina. Saan arumbang a pinapanaw mo? Kasano itan no awan pagkamangan na? Saan ko naparikot dayta? Ikak iti pagnakman na. Saan asinsinan tinaramid na? Dito yan ti malaymi. Ti asawag ti kasaom tayo so ti mangibagano mano ti sweldo mi ti binulan ken noan niya dagiti trabaho. Sweldo? Kunayo, sir? Well, saan ka di ang nagsaritaan ta nga agkatulong kay ti malaymi? Ha? Wan, sir. Adamat laangan pagsweldoak. Agyaman ak. Alang Rodel, dumsag ta dapapanak apaman na may tulod ka di balay. Ada ka di dita ti asawa yo, sir? Well, at na di taonag, kanayon abisi amang butbuting-ting iti cellphone na. Maikawak nga awan ni Ivory ang mga sikaso iti pila dagiti ubing ken nataengan. Dagiti umay agpa-check up iti doktor akaduhata. Amangan nada na panan na, ma'am. Kanayon nga adda ditoy no schedule tayo ti agserbi ditoy. Damagak tuman ka ni manang aya nga inana. Adda itay ditoy ka. Makumikom dan sa ijay kusina mangisagsagana iti pangaldawan tayo, ma'am. Wen siguro.
Iso nga inton mangan tayo, ti panagdamag ko maipapan ka ni Ivory. Uray dagiti ubing. Agdamag na. No apay nga awan dyan mga assist ka dagiti agpa-check up. Manang Aya, itaman pa'y nga awan dyan nasingpat nga anak mo. Ay, dayta ti paglading itak, Madam Nurse. Addan sa nang idadanas kan kwa na. Idi aginaw, pinapanaw ni Kokoy. Anya? Pinapanaw ni Pangulo Kokoy ti anak yo? Kaasimat. Dayta nga rod ti sidsidir ko no maminsan kin ni Kokoy. No ayan nga taan ni Ivory ita. Itapay, takasapulan na ti pannaranay. Sana pinapanaw. Diyak mo kin ni Kokoy, Madam Nurse. Diyak pa'y kat makaturturog amang pampanunot. No sa dino tinagkamangan ti anak ko. Susapo. Asino nga tamot ti dakas ti kababalin na anang idadanas itinasingpet abalasang mo. Kaya't ko kumamot amaamuan. Ngampulos asan nga ibaga ti anak ko. Manang Aya, amangan no binalaagan ti nang idadanas. Iso asaan nga ibaga ni Ivory. Kasta nga tanga agpaiso. Iso adi na ibaga no asino. Grabe, tinapasamak ka ni Ivory. Angam ti saludsod. Ayan na nga ta ita. No si Malog dito'y bantay. No saan nga ijay syudad tinagturungan na. Nalabit nga ijay ili. Lara, kasanuta nga ta amatulungan ni Ivory. Kaasimat. Ayan na nga ta ita. Ay, mas daawak mat iti kinatangkan ti puso ni Pangulo Kokoy. Day tamat ti pagsiddaawak. Kasanon no maisagmak. Ay, kaasimat ni Ivory. Kasanuta amaamuan ti ayan na. Tapno maarayat ta. Kaslaawan ita ti balasang mo, gayam. Pinapanaw ko ti awanan bain nga anak. Mangibabain. Apay ko mamangibabain. Agdadagsan kit din. Di namot nga rod ibaga, no asino ti awanan bain anak kaalaan na iti sikog na. Masikog kunam, gayam. Amok la kumano asino tinangsikog kan kuana. Tapapuorak asibibiyag. Ayan nga roditan ti anak mo. Saan ko nga mo? Awan ka rin ti pamalpalatpatam no sa dino tayan na. Sa anak nga interesado ang mga mo, no sa dino man ti ayan na ita. Imbagkat ti sabali at tao. Tamuda nga isakit ti anak ko. Ngam si kang ama na, pulos. Di nakman babalawen. Amok ter aramida. Saan ko pinapanaw no hosto ti aramid na? Kasanon no adda nang idadanas kan kwa na, ngam mabutang amang ibaga. Kukoy nasingpet ti anak ta. Nangidadanas kunam? Hanggang apay adi na ibaga? Kuna ni Nurse Connie. Nga amangan no adda nang idadanas, sada binalaagan adi na ibagbaga. Imbagam ka ding agdadagsan ti anak mo. Di ka lamabain. Dinamagda no apay nga awan. Imbagak a pinagtalaw mo tamasikog. May sa ka matadang nga. Apay nga imbagam amasikog. Saan ko nga ibain tipod no? Diyay ko na ni Nurse Connie nga amangan no indadanas da. Pinapanaw mo kitin. Ayan ti pusom kas ama. Nakunam nga agtadagsin ka. Kayat mo nga itidto ka na kami ti anak mo. Saan ko ang mabalin nga ipadawat ti anak ko, sir? Kasano ang masuportaram to ti anak mo kat awan mo't asawam. Agurno nga, kabayatan ajak pa'y nagpasngay, sir. Itad mong tulangan kanyak no may pasngay mo. Saan, sir? Siyak lang ti adakarbangan na iti anak ko. Kasano ang makatrabaho ka no may pasngay mo. Asinon to nga iti mga awiri ti ubing. Di nakbaybayan ti apo, sir.
Jack kayat nga ipadawat ti anak ko. Jack makaturog. Mapanak man pa di kusina, tayo nak uminom. At akasasaon ni sir iti cellphone na. Denggak man. Well, sir, masikog aganak kang pasanti sa magmamanabulan. Oh, masapula dakkalagatan titid mo kanya no ilakok ken katiubing. Okay, awagan kanto no aganakan ti babae. Alam ton ti anak na. Jack, ipalubos Okay. nga agbaligi Bye-bye. kay didakal sa panggap mo iti anak ko. Pumanaw akong dito agsugli akong iti silid ko. Asino ti ammom anapingat nga agrayo ka ni Ivory? Aduda, ngam na sisingpet da. Awan ti amok abastos takabuteng da ka nga amana. Asino ti namnamaam anakasikog kan kuana? No saan mo ko maapinapanaw? Mabalin nga inayayok. Tapno ipudno na no asino ti ama ti sikog na. Maamwak laang no asino ti nakasikog kan kuana. Papuurak asi bibiyag. Kasano ko maamaamuam. Kat pinagtalaw mo ka nga rod. At da ka dinamnamaam anagturungan na. No saan ka kumaadaras sudos anang papanaw iti anak ko? Adda kumaita dito'y sibay ko. Rumbang laang tikas dya iti tao ngawan disiplina na. Kasanon no agpaisoan na idadanas. Kinaawan ka di ti disiplina ti kasjay. Ti anak ta ti biktima. Iso arumbang atulungam tasika ti amana. Ato ti gatas ken bitaminam. Masapol na nasalon ato ti ipasngay mo. Apay nga aramidan nyo daytoy, sir. Saan nyo matakapin ano ti ipasngay ko? Di mo ka di kayat atulungan ka? Agyaman nak, no napudno day ta atulong nyo, sir. Sapay ko mataawan ti laok na amadi. Anya ti kayat mo asawan? Apaya mani ako nam. Ha? Awan, sir. Ulitak ti agyaman, sir. Sige nga, Rod. Inak idulin day to intadyo. Kayat ko, analungpo ken nasalon at ti ubing. Dapno na nga to ti presyo na inton ilako. Jack, ipalubos nga agbaligi ni Sir Saldi iti panggap na. No kabulanak ton, agpakadak iti asawa na. Kat pumanawak iti balayda. Idulin ko mat amin nga intada asweldok. Tapno adda aramatak no agpas ngayak. Saan ka di pa'y nagaw-awid ni Ivory? Saan pa'y nga rod? Madukutanak ijay balay may amang pampanunot kan kuana. Iso nga imayak dito ayan mo. Takayat ko ti makipatpatangkan ka. Napanan nga agpaiso ni Ivory. Nabayag basitin asaan ang nagpakita dito'y lugar tayo. Mailiwak matan iti anak ko. Kadayon ko mat asidiran ni Kukoy. Gapo iti panang papanaw na iti anak ko. Ay, no siyak mo, ti pimanaw ti anak na. Ay, kat sigurado ang mailiwak mo. Sana bali kumano amok ti ayan na. Danag kan iliw ti marikrik na. Kita man nga agpaiso ti pasamak. Di tay ninamnama ang mapasamak kan ni Ivory ti kasjay. Numaamwak no sa dino ti ayan na. Mapan ko danunan. Uray mabati ni Kukoy ijay balay nga agmay maysa. Mapan kami kano iti igid ti syudad. Ado kano ti masakit ijay. Agraira ti dengue ijay. Sayang ta pinagsina data, ma'am. Sabali mat agrupo ti pakikuyoga. Agkasapulan ngamin iti sabali a barangay. Kat sika tinapili ang maipan ijay. Sayang ta saan ta ngagkuyog, ma'am. Sana bale. Tadan tumot lang panagkita ta. Ado pa'y a barangay ti agkasapulan iti medical mission. Hawan matkit di ma'am. Ngam,
Kuna nga minti nga to, nga mga no sa balikan no abunggoy ti pangipananda kanya. Anya nga rod, kat saan mo't ada tayo ti boss. Adda pa'y nangat-ngato ngamda tayo, Lara. Anay ko, apay akalat na nagsakit ti tiyan ko. Sabi sa anak pa yan nakapanaw dito balay da Sir Saldi. Oh, anya ka diti mapaspasamak ken ka, Ivory. Kasla maringatan ka. Aganakan samatan. Palubusan da ko maapumanawan, sir. Kaya't kunti pumanaw dito balayo. Sana mabalin na pumanaw ka. Nang runa no aganakan. Pagkamangam ko mga rod. Makamo dito no sa dino ti papanak, sir. Basta palubusan da ka pumanaw. Saan ka makawaya sa pumanaw? No kaya't mo kaduan kay di ospital. Saanan, sir? Pangaasiyo, di da kon kaduan. Jack, ipalubos a pumanaw ka. Akas dati kasasaan mo. Saan ka makawaya sa pumanaw? No kaya't mo kaduan kay di ospital. Ay, saanan, sir? Pangaasiyo, di da kon kaduan pa'y. Jack, ipalubos sa pumanaw ka. Akas dati kasasaan mo. Maikarigatak ti magna, sir. Sige, mapanakon. Aglugan kay ti ko check, taipan kay di ospital. Saanan, sir? Kat numabalin, subyak tulaang ang dagiti gamit ko. Mapanakon. Napanan. Ay, sana mabalin na ito'y. Surutak. Tapno maalak ti ipas ngay ng ubing. Naglaw ko si Murot ni Sir Sandy. Diyak lakit ti palubos nga alaan na ti anak ko. Nangag ko nga ilako na ti anak ko itinang ina. Kimal mabasitan ti panagsakit ti tiyan ko. Aday ta ti barangay hall. Ado at tao ti makitak. Apay nga ta. Ni nurse ko ni ti makitak. Asit gak, agpatulong akan kwa na. Ma'am, tulungan nak man. Ivory! Ambulance, please! Emergency! Ti stretcher! Yagyo dito, itailugan tayo adagos iti ambulance! Pangasim ta, adamang ganda tamangala iti anak ko, nurse. Bantayan niyo kumain ton makaanakak, ang mga naipanaw dati anak ko. Di ka agdanag, Ivory. Pabantayak iti pulis ti anak mo. Di ka baybayan. Agyam anak, ma'am. Sige, tulungan da kan na agid da iti stretcher. Taipanda ka iti ospital. Sana bali, taada mapanawak diti akadwak a nurse amang taming kadagiti pasyente dito eh. Sinalpag. Asino di nurse? Takaslam amo na ni Ivory. Apaya na iranapay nagitaan nag-medical mission dito'y. Oh, sayang. Napurnada ti planok. Sayang pa iti mapaglakwak ko iti ubing. Kidawak ang mapalubusan nga umunag iti delivery room. Tapno makaduak iti unag. Agyaman nak, ma'am. Agyaman nak iti apot na nakita kayo. No saan, ang mga noalaan dati anak ko. O sige, pagsaritaan tanto. Ado ti kayat ko adamagan kan ka. Uwan, ma'am. Agyaman nak manan. Awan anyaman na. Kalpasan ti panaganak mo. Yawid ka ije balay. Ado ti kayat ko amaamuan kan ka. Iyawid na kiji balay yung, ma'am. Wen, apay, di mo kayat nga umay ije balay? Kadwam, ti anak mo. Kayat ko launay, ma'am. Agyaman nak, sa anak ang nagkamali ang nagpatulong kada kayo. Apay na maringkwas ka. Nangagkutitimok ni Ivory nga umawawag. Agtagtagainap ka kadi. Pumarbangon. At dagat umawagin. Mas naawag. No apay akasla nangag ko nga imawag ti anak ko. Agid da kakit din. Mang disturbo kay titurog. Kasano nga taitan ni Ivory nga anak ko. Di mo lakit di inurayan ti palawag na.
Sakbay apin apanaw mo. Diyak kayat nga iso ti pagsaritaan ta. Maamwak laeng tayan na. Inaksurutan. Anak ko na ijay. Darak tagtartaray kadagiti urat na. Naliday ka manan. Anya ka di pakariribukam. Tsaka mo. Kas lang amin nangag ko nga umawawag ti anak ko idi parbangon. Umawawag? Nagdagdagainip ka kadi. Kas lakas tansang aron. Urayak la na baringkwas. Malagip mo kadi no anya abulan dya ipapanaw na. Apay ka di anadamag mo no anya bulan na pimanaw. Saan nga taan nagpas ngayon? Kas tanga-tanga agpaiso. Wan, amang ano nagpas ngayon nga agpaiso. Ita, tanakatanggad ka? Asino ka di ti kunam amangala iti anak mo? Sa dino tinagkamangam, idi pimanaw ka iti balayo. Idi pinagtalaw nak ni ama. Si malugak iti bantay. Ajak amuno sa dino ti pagturungak. Nakadanon ka iti kalsada? Wen ma'am, husto mo't alumabas ti lugan ni Sir Saldi. Dinamag na no kayat ko ti agbali nakatulong. Kat simuro takmatan kan kuana. Asino ti kunam amangala iti anak mo? Nangag ko nga ada kasarsarita ni Sir Saldi iti cellphone na. Kuna na nga ilako na kanukan kuana ti anak ko, ma'am. Anya, nagdakasanday ta asaldi. Idi agsakit ti tiyan ko. Nagpakadaak. Tadyak kayat nga alaan na ti anak ko. Nakitak asinurot nak idi pimanawak. Naimbaglangan. Tanaira na anapan kami iti dayja a lugar. Adda nga mindang i-report nga adu ti kaso ti dengue ijay. Iso anapan kami iti dayjay a lugar. Nagsabat ta ti siyudad. Kasla da nakakit kita akan kayo din. Sa dino itayan? Diyak amo no sa dino tinakakit kita am kanyak. Ngam ado a barangay tinapnapanak. Kimoy kuyog ak kadagiti nag-medical mission. Kasta gaya. Ang mga nun nakita kan, kadagiti kun naman na panamang barangay. Nalabit. Saan ko nga may na may rupaan dagiti makit-kita kiti agduduma a barangay? Mabalin ka di, ang mapanta pa iti restaurant? Kaduan na lang ang mangan. Iso nga'y mayak dito, itain na kumamangan iti restaurant. Oo, apag isang ron, agpada ta ang mabisin. Sige, indamang restaurant, iti asideg. Kayat mo ka di ang makasursuro nga agdait iti gowns? Mayat day dya pagsapulam no makasursuro ka? Agdait iti gowns ko nayo, ma'am. Wen, no nalaing ka nga agdait kadagiti formal gowns, mayat, tanangin na dagi jay. Masursuro ka ta, ma'am? Masursurom. Apay kit din asaan. Tapno amom, adun ti bimak nang gapu iti panagdait iti gowns. Nang runa ti wedding gowns, ken dagiti gowns dagiti abay. Kasano ngay ang makasuro ak, ma'am? Kat adamot di anak ko nga aw-awirak. Ada shop mi di ta asidag. No makaturog ti anak mo, mabalin mo ti agsursuro. Day ta titulong ko kan ka. Saan ko apabayadan? Padasag tuman nga rod, ma'am. Mayat na pagnegosyo ko nagtumad. Mabalin ka pa'y nga agpaabang kadagiti gowns no di da kayat agatangan. Agyaman lang, tapinatgaman ng tiyawis ko. Mabalin ka din, umayak to agpasyari kita layo. Adakan ka dayta. Maanong samlakit di ti umay jabalay mi. Apay ka dinasan. Manusak pa iti mapanaggatang iti ado a prutas, kanda dumapay a produkto iti adayo. Tintukat balayo, asan mo't unay nga adayo? Nabayag ka din na kasta ti pagsapulam. Ti mapanaggatang iti produkto dagiti manalon ken hardinero. Nabayagan. Babaan na iti apagsapulak.
Ado tinagatan ko adagdaga. Ado pa tinagatan ko pagtagilakwan iti agduduma a lugar. Kayat mo asawan. Adumat ti tauham nga aglaklako? Ado, kasapula kami ti paralako. Ta ado ti pwestok iti prutas. Ken dadumapay a produkto. Daras ka kanumot anak kasursuro nga agdait. Kuna ti para dait iti shop ko. Kaya't kung tumat nga minti, maadaan ko maitibukod ko a shop, ma'am. Mayat dayta. Tulungan ka. Tapno maadaan ka itibukod a shop inton lumaing ka. Big adakkel nga utang ko anay bag anakam dayto nga aramidan nyo kanyak, ma'am. Sigod nga maamu ka. Nasingpet, kan managtulong ka numapan kami ijay lugaryo. Rumbang laang mat nga asikasuan kayo idi, ma'am. Taumay kayo kat nga rod agserbi ijay lugar mi. Mamati ka kadi iti kunada, ati managtulong kat matulungan tumat. Addan to panawan ati tulungam, kat tulungan dakan tumat iti sabali awagas. Naimbag ta nakita ka dito'y dalan siya. Amom ka dino na panan ni Aya. Saan mat, Pangulo? Apay asap-sapulan yo. Awan ngamin ije balay. Di na mo't imbaga no papanan na. Amangan mat no adala na panan na, Pangulo. Awan mat imbagbaga na kanya. Ay, napanan nga tanday je abak-bakatan. Amangan no napan kadagiti kakabagyan nyo iti kabangibang apurok, Pangulo. Apay kumangay amapan ijay. Atap ko laeng, Pangulo. Nalabit nga agpaspasarak siguro amang birok ka ni Ivory. Agpambanog laeng. Anya kumangay ti maganap na numabirokan na. Kasta kami ngamin nga inna, Pangulo. Ti anak kat anak latta, uray nakabasol. Nga uray ibabain na ka? Kasta tayo mat. Uray nakabasol tayo kan ni Apo, anak na tayo latta. Nang runa no agkid daw tayo iti pamakawan kan kuana. Narigat apakawanen, ti panangibabain na kanyak. Kasano ang mapakawan na ka ti Apo, no di ka mat mamakawan, Pangulo. Nagapuam ka di, sapsapulan na ka ni Pangulo. Napanak nagpatulong kadagiti kabagyak di takabangibang apuro. Tulungan dak nga agdamag no adda nakakita kin ni Ivory. Husto tay kunak. Imbagak ka ni Pangulo, nga amangan no napan mo sinapol ti anak mo. Kasano nga ta makitak ti anak ko? Dakkel siguro itan ti anak na. Lakit di Adan apo ko ngam di mo mat makita. Ay, sa dino nga tangag paiso ti ayan da aya. Ay, iso nga rod anapanak nagpatulong kadakwada. Tay ko na akon, numaamuak laeng ti ayan na. Talaga amapanak iti ayan na. Kat, kasanon ni Pangulo? No kayat nangayawid ko ti anak kan apo ko. Agawid kami. Ngamno di na kayat. Agyanak ijay ayan ti anak kan apo ko. Maragsakan tanalaing kan nga agdait. Kasla ka mat fashion designer. Tadabukod mo a design. Nagpipintas pa Agyaman unay kada kayo, ma'am. Limaingak gapo kada kayo. Ada pinanawan mi abalay iti sabali aparte ti syudad. No kayat mo, mangibangon ka ijay iti shop wenno butik mo para iti anak mo. Agpaiso, ma'am. Ipabulod yo kanyak ti pinanawan nyo abalay yo. Sikan ti caretaker ijay. Kabayatan abang bantayam, mangibangon ka iti ibagbagak a shop. Pabuludan ka iti pagpuunam. Agyamanak, tauray may saak a disgrasyada. Dinak binaybayan ti Apo. Ipakitam iti amam. Akabailam ti bumangon, babaan iti bukod mo apang lakagan. Uwan, ma'am. Mailiwak matan ka ni Ina. Sapay ko dumtan to ti panawan ang makapanak ijay lugar mi. Adidak papanawan. Dumtang to dayta.
No adu ti gumatang wenno agabang kadagiti gowns ada item, sigurado asumaliwanwan ti biyag mo, Ivory. Sungbatan nakmatin Lara. Nabayag ako ng agar-aram ken ka. Ngam di nakmat la sungbatan na. Tapno di mamat ko na. Sige, sungbatan kan, Conrad. Oh, agyaman na, tas sinungbatan nakmatlangan. Isagan na ti kangayodan akalay sa dito syudad. Kalay sa adagusan? Wana, kalpasan ti kalay sa. Uray aghani mo tayo ti sabali a pagilyan. Uray anya pagilyan ti kayat mo. Agpaiso ka di, Conrad? Agpaiso launay. Uray ti Amerika, Europe, mano sa dino ti kayat mo. Sige nga, Rod. Tapanunutag no sa dino ti pakaangayan ti honeymoon. Wala. Aggatang akpay iti adu nga ilakok. Tapno adu pay ti maurnong akwarta. Inak man na naggatang karag iti produkto ti Manalon. Kan gardener iti lugar dala kay Kokoy. Gatangak iti nalakala nga presyo. Tapno doblen to ti ganansya kinto nilakok. Ibagak abim mabati presyo. Awan maaraminan da. Tawan mat bukod da alugan. Apangiluganan da kadag iti lako da. Amang ipan iti syudad. Apay nga gayam. Bimabamat unay ti presyo ng itigat gatangam. Amin apangipipan ang kadag iti magatang ko. Bimabati presyo da gayam. Hangam ngimina dagiti maaramat para kadagita mula. 5 kamot ti presyo nan. Barang nung umatunto ti presyo gayam. Ay, sapay nagrigat mo ti agmula. Kan mga sikaso iti mula gayam. Madamag ko man gayam? Saan ka di pa yan nagpakita ni Ivory? Saan pa'y gayam? Hangam no maamwak no asino tinangsikog kan kuwan. Talaga apapuurak asibibiyag. Ha? Kasano amaamon nyo? Kat pimanaw ma? Dito yan ti kong kunak apangibangunam iti shop wenno butik mo. Naglawagayam, ma'am. Kan igid pa iti kalsada. Wen, ket nasayaat met no magustuam. Ipabulod ko pa iti may sa amakina, tapno ada pang rugyam. Ay, agyaman ak unay manen, ma'am. Awan anyaman na. Panawan kayo pa iti anak mo. Sana bale, tanasingpat met. No impatugaw mon iti krib na, kat makatrabaho kan. Saan met anariri? Agyaman ak manen unay kada kayo, ma'am. Awan anyaman na. O sige, panawan kayo pa iti anak mo, ha? Sana bale, tanasingpat met. No impatugaw mon di takrib na, makatrabaho kan. Saan anariri? O sige, panawan kayon. Uwan, ma'am. Agyaman ak apo. Ita, irugit ti agdait iti ado a gowns. I-display kasla ko kan for rent. Imbaglakit din, tadaintad ni Ma'am Connie Atela, kan adaim pabulod na ang makina nga aramatan. Sayang di paglakwak ko may ti anak na yung Ivory. Kuna na nga umay nanto alaan tinabati ang gamit na. Nga maging gaita. Awan matan. Ay, salamat ti masabat ko. Ayan nga ti ilakom kanyak nga ubing. Napurnada ba ti ilakok ko ma? Kunam nga da mabiit nga agpas nga, ayan na nga. Nagpas nga yan. Jack na ala, ta adda ng bantaya polis. Mangirimedyo kay ti ubing, ta adda nag-order maran kanyak agang ganaet. Taga sa balya pagilyan. Oray ka ti medyo dakkelan? Wana. Oray makapagnan, basta adda. Alangaron, tanod na makita ko dita magmag na. Ala ikon. Wana. Adama dahi taagas nga aramatan, tapno makaturong. Kat saan nga agriri, wano agpaaraya. Nagmayatan.
Adda nalako kagawn. Inton adda okasyon dita pagadalan. Umay kano agabang dagiti estudyante iti gown da ditoy. Ivory, adumat gayam ti in-display gowns. Da kayo matgayam, ma'am. Imbag man ta nakapasyar kayo dito butik. Amo, ma'am, adan nalakok agawn. Nasaya at no kasta. Tapno adda aramatan yu ka ni baby. Inton ada kano okasyon dita asidag apagadalan. Dito'y da kano nga umay agrent, ma'am. Nagsaya atan. Adun to ti umay agrent no kasta. Nagpipintas ngamin dagiti aramid mo agawn. Kaya't ko ti agpa-advertise to iti radyo. Tapno lumatak ti butik, ma'am. Nasaya at day taan na panunot mo. No adun to ti makaam mo iti lokasyon ti butik. Adumat ti umay gumatang kan agrent. Apay ang naglakamot tan ti panaggatang ti gayom mo. Malugi tayo mutan ano kasta. Kuna namat alim makakano ti gatang dagiti bayar kan kuana. Nukas jay kalaka ti panaggatang na. Masapol amang birok tayo iti sabali a bayar ti produkto tayo. Kababain iti gayem ko, numang sapol tayo pa iti sabali a bayar. Nga oray malugi tayo, kasta ka di. Nabayagan agayem mo. Ngam apay ngay akasta. Nababa mo launa yun. Adda ka di pa'y sabali a makaanos, nga umay ditoy, nga umay gumatang. Masapol amang sapol tayo iti nangingin at tigatang na. Datayo pa'y ti mangisalog iti gatangan na. Rumbang adda tayo ti mangisalog. Tawan kat nga rod mga wit, no saan adda tayo. Naglakaunay ti panaggatang na. Iso asaan ko akayat. Nakaumay kamot dito'y balay. Adda ka di napatag nga ibagam. Adda ka diin lakom itay a produkto yo. Adda. Ngam, apay ngay anaglakamot ang tigatang dayjay Sir Conrad. Wan nga rod. Mabalinta ti mapan ijay ili. Tainta agsapul iti bayar. Mayat nga agpayso day taan na panunot mo. No dayjay laeng Sir Conrad ti bayar. Awan ka kompetensya na. Iso ati kay kayat na laeng ti ibayad na itilako tayo. Kayat mo asawan, sumalog ta. Mapantag birok iti bayar. Kapilitan Tapno makasarak ta iti sabali a bayar. Asaan laeng ani Sir Conrad. Kanayon ka makumigom iti negosyo. Tapno makasapol iti dakkalagatan, pare ti kalay sata. Masapol nga imbitaran ta amin na ganyan ta. Sa bagay, maminsan lang ang mapasamak iti unos ti panagbiag ta. Masapol nga awan mang babalaw iti maangay a kalay sa. Kayat ko at ti kalay sata ti kangaydan. Ngam, dakkel mat unay ti magastos no kasta. Nalakalaya nga sa pulon ti kwarta, basta ammo ti aramiden. Saan ka di amay mayat no oray saanen anangayan? Tapno adda urnong ta? Masapol saan nga asi-asi ti kalay sata. Kayat ko, adayawan da ti maangay a kalay sa. Lara, italaang agkita ta. Manipod in destino da ka iti sabali a pagtrabahuan. Kumusta kan? Kastoy lang ta, ma'am. Kayat kayo nga alaan aninang into nagkasarak. Makikalay sakan? Adamot lang nakatiliw iti naatap a pusom. Apay ang naatap ako nayo, ma'am. Saan kitnin? Manuntitawan mo ang balasang kapaylaang. Nagasat lakit di tinakatiliw iti pusom. Ni mamat. Gasat ko siguro ti medyo maladaw ang maasawaan. Kun naklaang mata, amamok ka di ti agbalin nga asawa? Diyak mo, ma'am. May saan negosyante. No kasta, bak nang ngaron. Kumusta nga itinapanan niyo kan ni Zia? Adda nakita mi a bayar. Ngam kasi iti sigod. Datayo ti mangibaba iti produkto tayo.
Dinamagyo ka diti presyo, dagiti inlako tayo itinabiit. Wan, linoko na tayo dayjay Sir Conrad. Saan kanumot abim mabati presyo, no dikat ni mato? Ni mato ti presyo, kunam? Day tatipod no. Ilako tayo laangan iti sabali dagiti produkto. Ngam adda mas importante nga ibagak. Anyamat deta nga importante. Rinugyan dan tinagbuldoser di tababa. Agarami dan iti kalsada nga agturong ditoy. Anya, rinugyan dan tinagbuldoser iti kalsada. Ay na, nagsaya atin. Tapno at damat makadanon dito'y alugan. Naimbagman ta nagranata dito health center. Adda nalipatak nga ipadamagkan ka. Anya ka di dayjay, ma'am? Ammom ka di, nga idinag-medical mission kami ijay igid ti syudad. Nakitak ni Ivory. Ni Ivory at taga-tapaw, ma'am? Wen, tinulungak. Impan ko ijay ospital. Taaganak iti day di agundaway. Kasta ka di, ma'am? Sa dino tinagkamangan na, idi pinapanaw da. Adda ka no nakasalaw kan kwa na ijay kalsada. Kat inalada, akas katulong. No katulong? Apay ada kayo tinang tulong kan kwa na anapan iji ospital, ma'am. Pimanaw iti day dya nagbalin nga amo na. Takayat ka no dya amo na nga alaan ti ubing. Taila ko na. Iso a pimanaw ni Ivory idi agpasikalan. Ay unay matlang arudan, tigas-gasat ni Ivory. Awan ka di pa'y tinaalam nga ubing? Awan pa'y mat. Kanayon mat nga dakadwa ng itubing iti dalan. Awan mat matsyambak nga may maysa. Nagkapoy ka. Nagaduadala na pangalami iti ubing. Isupay ko mga aramata kinto nagkalaysa kami iti kaayan ayat ko. Iti dayta nga edad mo, awan ka di pa'y asawam. Awan pa'y asawa, ngam adon ti putot ko. No kasta, italaeng amang ikalay sakay ti balasang. Wana, maawis amin nga amamok. Tapnong may matangan dati kinangayod ti kalaysak. Sa dino kali, ti pakaangayan ti kalaysa. Iti kadakila na simbahan. Iti kalatakan a hotel, ti pakaangayan ti resepsyon. Ay, makaginawa tayo matlaang no makadanon diti ayan tayo ti kalsada. Lakit di Saan tayon nga awitan nga ibunag nga isalog ti produkto tayo? Kunak no agsimpa ti dapan ko ajak pa'y makita ti kalsada adumanon dito eh. Uray siya. Ay, sapay ko mata sumangpat ti anak ko. Inton mabalinan ti kalsada. Tapno makita na ti dimurasan ti purok tapaw. Wan nga rot Kat saan siguro unay amabayag nga aramiden dati kalsada nga agturong dito oy. Nalabit. Gaputa bulldozer kan bakhumot ti agkunay. Aribong buungan abuy-buyaan dagiti ubing ti panagtrabaho ti bulldozer kan bakho. Saan laeng nga ubing, no di kat pati agtutubo. Di da nga min nakakitkita iti kakasta nga agaramid iti kalsada. Itad ko kan kanto'y balitok asing-sing nga aramata minton kasarta. Dahil tanto, ti wedding ring mo. Balitok asing-sing, kunam Conrad? Wen, itad ko pa yun kan katipagpadayet mo itinapintas sa gown. Diyay saan nga asi-asi a gown. Ti kahit ko, kat jay urel agmulagat dagiti makakita. Kat, tikawas mo to, ipadait na kadimat? Gumatang akto na di papanak. Mangkita akto na di abroad. Sige, mangkita akto pa itibado dagiti amay. Okay. Anda pa ngamin business trip ko sakmay ti kalaysata. Babayag ka kadi iti papanam? Saan mahed? Nakakompromiso ak ngamin. Anda parak a businessman akasin narak ko may papaniti negosyo. Kunak man no prutas kanat natang tinegosyo. Ano pa'y?
Maamwam to, noan niya dagitay. Imbag ta nagsabat ta, ma'am. Agbirbiro kak iti pagpadaitak iti wedding gown. Nangag ko ti advertise iti radyo. Kat ije matsigod abalayo ti address. Diyak ka di pa'y naibagakan ka? Ti anya, ma'am. Ni Ivory ti akin kukwa iti butik. Impausar ko lang ti sigod abalay mi. Ha? Kasta ka di, ma'am? Kat tapno matulungan ta ni Ivory, ijay kan nga agpadait iti gown mo. Tapno mom, nagpipintas dagiti dadaitan na. Intaman nga ron, ma'am. Kaya't ko matamakita ni Ivory kan ti anak na. Nagsingpet ti babae nga anak na. Saan anariri? Iso ang makatrabaho kan makadait ni Ivory. Magagaranak pa yan ang makakita kadagiti agina. Dandanin makadanon dito iti kalsada. Wan nga rod, mangag dito'y ti ungor ti bulldozer, madlawon nga asidagda. Ay, manu atawen asigsigan tayo dito a kalsada. Ita, dandanin dumanon dito'y. Uray awan tilugan pa'y ang makadanon, tawan pa'y ti adda kutsena dito'y. Addamot laangan pag naantipasagad as sumangat ken sumalog. Wen, tasaan ang makasalog tinwang iti diretso a pasalog kan pasangat. Ti kalsada kat pasigsag, iso akabalan tinwang. Asino nga tati kaunaan ang maaddaan itilugan dito'y purok tapaw. Ha? Nalabit ang mabayag Tawan pa'y mat makaamong agmaneho. Ngam itataddanton kalsada, ang mga nuado ti agsursuro nga agmaneho, tapno maaddaan da itilugan. Long time no see, Ivory. Ma'am Lara? Kadom ni Ma'am Connie? When, Ivory? Kitaag man dagiti dinait mo? Kuna ni Ma'am Connie, napipintas ka, no? Sige, ma'am. Gumatang kayo kadi? Agpadaitak iti wedding gown. Agpiliak iti aramato matela. Sige. Ipakitak amin kan kadagiti designs. Tagpili ka no anya ti design akayat mo. Kitaag man nga ron dagiti designs mo? Aday, ma'am. Wow! Nagpipintas matan dagiti designs mo? Adawat gayam talento makas fashion designer. Day takat gapo ka ni Ma'am Connie. No di nakbinalakadan nga agsursuro nga agdait ije shop na. Jack na danon daytoy nga ayan ko ita. Bilibak ka ni Ivory, ma'am. Adapayan kadwa na atang tangdanan na nga agdait. Wen, iso ahusto ti kunam nga adda talento na. Adda dagiti pa'y suro nga narigat da makasursuro. Nalaka ka din nga isuro ni Ivory, ma'am? Wen, nasdawak pa'y nga rod. Adun ti inatiw na. May santo nga imbitado ni Ivory iti kasar ko. Ay katwen mabalin mo nga iwaragawag nga iso ti fashion designer iti gown mo. Tapno adun to ti agatang, wano agorder kan kuana iti gown. Day tatipod no, nasdawak pa'y nga rod. Adun ti inatiw na. May santo nga imbitado ni Ivory inton kasar ko. Wen mabalin mo to nga iwaragawag nga iso ti fashion designer iti gown mo. Tapno adun to ti aggatang kan agrent kan kuana iti gown. Areglado, ma'am. Uray disgrasyada. Sigurado abumaknang. Babaan iti kinalaing na fashion designer. Ada atiw na anabayag nga agdadait. Wen nga rod Ay, nakakaasi idi a pinapanaw ti amana. Ita, nasayaatan ti biyag na. Kita man latatigas at ti taoan niya. Agasam man ti mapaglakwan na iti gown. Pudno day ta, nangina ti gown, nangruna dagiti wedding gown. Puwera pa dagiti agabang kadagiti wedding gowns. Kan, gown dagiti abay. Wen impabulod ko laang timay sa amakin ang inaramat na idi.
Ita, nakagatang pa yan iti baro nga aramaten dagiti kadwa na nga agdait. At naman nag-order kanyak iti ubing. Mapingawan mo talagan maited mo kanyak. Malipod na damag dagiti tattao nga damapukpukaw nga ubing. Di dan palubusan dagiti anak dangag may maysa. Marigaten no da makakita kanyak. Anya nga ro di tati sukat ta negosyo. Mayat siguro ti armas. No ada kontakyo. Ado ti amamok kapag orderan iti armas. No, may karim lakit di amalakom. Lalakala nga lakwen. Ado ti awan armas na ditoy. Ang nangina ti armas. Apa nga ibagam analaka-alakwan. Nagitiag kakangato at tao ti pangilakwan. Nang runa, nagiti politiko. Nakadano nanti kalsada ditoy ay nagmayaten. Un nga rod, saan tayo na marigatan? Uray sulsuli nagtilugar tayo, at da kalsada tayon. Lugan laangan ti parikot tayo. No adag biyahe ditoy ay imay-mayat malon. Ay, maamuan ko mati anak ko nga da kalsadan ditoy ayan tayo. Ay, di ka maawanan itinamnama. Addan to pa nakaamuna kat barang agawid ton. Sapay ko matapumod no ti imbagam. Kailiw ko unay ti anak ko. Nang runa ita, taadda sa gubanit ni Kukoy. Ay, madlaw nga agpayso nga imres ni Pangulo Kukoy. Anya ka di ti imbaga ti manggagas ay Adda ka no diferensya ti barakan dalam na. Ado ti bulbulong kan kay kayo nga impausar ti mangagas. Ngamawan matlat ta. Di na mat kayat ti mapan iti doktor. Pinanawan nyo daytoy balayo. Tadain parami jo adakdakkal. Saan nyo ka di nga ilako daytoy, ma'am? Awan pa'y mat ngamin ti mayat agumatang. Mabalin ka di asyak laangan ti gumatang, ma'am? Total, pinanawan yung mutan. Nakaurnong ka ka din iti paggatang mo. Baran umanay ti urnong ko, ma'am. Sige, ilako kun kan ka, ngam ti ilakok iti sabali. Agyaman ako unay, ma'am. At damot lang makunan abukod ko abalay. Nagasat ka, Ivory. Tamanipod impa-advertise mo ti butik mo, adon ti umay agabang kan aggatang kadagiti lakom agawns. Naidalit ka matan. Kung napaikit din dagiti daduma, arumbang ka nung adda sumukat kan kakas Pangulo. Anya, sino mo tinangibagay ti dayta? Pumiksa ag tulaeng, makita dayta anang ibaga. Mangan ka nga rod iti husto. Barang agsubli ti sigod apigsam. Tapno di da ibaga asukatan da ka kas Pangulo. Agraraman kit di dayta nang ibaga asukatandak. Ngam adda karbangan na anang ibaga. No agtultuloy nga agkapsot ka. May sakamat. Di dala urayanan. Agraraman da kit ti siyak pailang ti Pangulo. Awan ti makaatiw kanyak kas Pangulo. Mabali na pud no day takunam. Ngam kasano no agtultuloy ang maidalit ka. Kasano ang maaramid mo ti pagrebengam. Nakarubot ka mo taya, papanam ka di. Inak man sukunan ti kalaingan amang agas dito'y masakupan. Barang iso ti makaagas kin ni Pangulo. Umayak mat nga rod tapno adda kadwama. Nawati-wati pagnaan ama panijay. Agyaman ako na ikan ka. Dakkel ti maitultulong mo kanya. Nasingpet ka agayam. Isuan na kasagana amang tulong kan ka. Imbaglakit din. Tadda ka si dadaan amang kadwa. Wano mang tulong kanyak no kasapulak ti tulong. Inta nga rutan. Tapno daras ang makadanon ta iti ayan ti mangagas. Ay,
Iti kastoy ang mapaspasamak kin ikukoy. Ad-adda akailiw ko ti anak ko. Ay, masigurado ano madamag na nga adan kalsada ditoy ay mabalin nan ti umay pumasyar. Sapay ko mata pumudno da ita nga imbagam. Wow! Nagpintasan ti gown nga inaramid yo? Siya ka mismo tinangdait iti wedding gown mo, ma'am. Saan ko nga impadait kadagiti kakadwak aman nait. Saan ang amas daw? No apay nga adu ti umay agpadait kan gumatang ditoy. Tatalaga nalaing kan. Dakkel unay ti pagyamanak iti apo. Taoray kaskasan no. Sa anak ana iwawa, idi pinagtalaw nak ti amak. Amom ka din nga da kanon kalsada nga agturong ijay? Ha? Adan kalsada ko na yo, ma'am? Dayta ti pudno, Ivory. Saan kami pa'y anap-napan ijay? Tawan ti request da para iti medical mission. Adagaya man kalsada ijay. Masapol nga rod nga agadala kon iti driving. Tapno makapanak manen ijay. Ada plano magumatang iti kotsem? Kagat-gatang mula ang to'y balay ni Ma'am Konya. Uray jay saan unay anangina a kotse, ma'am? Kuna ti mangagas amay mayat metla kano numapan kay ti doktor. Saan kano abasta maagasan iti bulbulong ti sakit mo? Anya nga rod ti sirmi dang ita amang hagas. No di da maagasan ti sakit ko. Awan amuda. Inaramid da mo ti kabaalanda. Ngam dumalat na ngamin ti doktor. Ado itan tinapartuat nga agas. Anya tinagtaudan ti inaramid na nga agas. Saan ka di nga itimatla ang bulbulong? Just kick it di. Ngam duma, tadumat laang ti ilaok da aramen a makaagas. Panawan nakpayag ditoy. Tad-ad dumagsantirik nak. No adda ka sumanao. Ala, ayaban naktungarod na da masapol mo. Kumusta't impadait mo a wedding gown mo ka ni Ivory? Napan ko kinita kat nalpasan, ma'am. Jailangan ikabil na nga arkos a beads ti sanpay. Nagpinta sa talaga ti dait na. Bumaknang ni Ivory no agtultuloy akas jay. Jack pa'y gayam na ibaga nga imbitado inton kasarmi ka ni Conrad. Mamin ano laang mat nga ibagam. Ken maysa, mabayag pa'y mat ti kasaryo. Ayan ka din ni Conrad ita. Ada ka na dyan Malaysia para iti may sa negosyo na. Oh, ado a talaga ti negosyo ti agbalin nga asawam. Baknang kanton. Bareng no agtalinaid ang negosyante, ma'am. Hello, Sir Conrad. Nakaawag ka mat? Mapanyo sabtan ti armas, iti bayba iti oras ti alas 12. Iti tinga ti rabi. Pinton rabi ka din? Wana, nagrubwatan ti nakailuganan na vapor. Amok ti kapitan. Lumabas ka li dito iti vapor? Wan, sabatan nyo ti kargamento baban ti bilog ti mangalap. Sige, ada amok ang mangalap nga dabilog na. Kaano ka kani asumangpet? Depende, lumaala yung matlang as safety ti kargamento. Ipasigurado ka safety ang maalami ti kargamento. Hello, Conrad. Nakaawag ka, mat. Kumusta ka dito Malaysia? Nasaya ti kasasaad ko dito eh. Kumusta ka ba tita? Nalpas ka din ti wedding gown mo? Nalpasan ti wedding gown ko, Conrad. Magagaran ako nit isasangpet mo. Sumagmamanulangan ngal daw ti palabsen at daakon dita. Isagana tam ti panagkalay sa ta. Adan binagaak nga agbalin aninang ta. Ora siya, adamot binagaag. Agkakangato at tao. Ano pa iti kakadwa ka negosyante? Kasta ka di? Apaman asumangpet ka. Asikaswan tangarudan ti maipapan iti panagkalay sa ta. Areglado. Mamiitan ti sasangpet ko. Oray nak. Urayan ka nga rod, tapno makaisaganatan.
Bye! Ano samlat ta ka din ti Marikrik na. Apay adi mo kaya ti mapan iti doktor. Ituloy ko latta, daniti bulbulong, nga imbaga ti mangagas. Ay, agtalag ka kadilatan iti imbaga dagiti mangagas iti purok tayo. Nabayagdan ang mangagas. Ubingak pa'y idi, kat epektibo ti aramatan tayo a bulbulong a makaagas. Apay adyak mabawing ti